Sorobotironde nigo kumanyemna abonchirilia nigo bagendete kwirobilia na boigo gocha amo asengencho yokorosia ebyombe anamono ase litkulia rero babiri bakoeso kebene na boigo kwerera ekiringa kiabo ekyombe gya Daraja Mbili shop sector nigo kyabirige kubikana amo asengencho yogosirana na boigo kubwaterana ne serikali ya county ya Kisii asoko nekemna bamenye ikurwa sorogongorwa gusinko bali emirimo nabaigo aboncherelia nkoinyorera bali amabaga yokugalia oboncherere bwabo muri kicho ndemo Steven na mange Daraja Mbili shop sector nekiombe kolenta mabwatani kurwa sector yachichiro nechituka kubeka namwe kibirengererio asikerega kyogosirana na kwegendereria ekiombe kya Daraja Mbili shops ekirenga kiaye no konyumukia amagima yaba member babo burua sarense muchigoro na kiyoga kogera bachiramu na inde batebiringa yaya kigato change 2020 kigato changa 50 erinde banyare koimukia amagima abo. So far the group has worked well. It has a membership of more than 250 people, inclusive women and youth and also men. It has supportive ways whereby it helps youth through mentorship. They are doing table banking, which enables them, for those ones who have a business and they want to expand, they expand by using this table banking. Asomega bweri tuko ase chiro Daraja Mbili engane ebyombe nigo yakirweko komono ase kyombeke gya sector chituka kyaruire yokolenta monchiro imechire ne ya daraja gwetere meroberi yaye intubuna abana biashara ba Daraja Mbili bechiduka na kitwanyare okora erinde tunyare gokeya ebinte bigokorekana buno muriro gotokea gose oboyibi gose bintu binde etwachiramo twamanyire kohenana obongaini na kituranyare kubwatana ne county erinde banyare kutubekera kose tunyare na intu abanyane wesuguma sengenye ntontaite kokore bindebi kera eduka etware fire extinguisher. Tumejaribu sana kukana county government as in push it in anything we do, we make sure we engage the county government. Hii chama wamekuja pamoja na msingi wetu tumeweka kwa neno la Mungu ili Mungu atuongoze kwa kila jambo. Nimekuwa mhubiri wa Daraja Mbili ndio sababu akaninvite kwa hii group. Ndotagetenga twacha naenda na chagaiga ase chichiro chito batwali baga twabakorera usafiga egere gusira eserikali igontore tayari kubwatirana ande muna nchomo sa Daraja Mbili ase kiombe ya shops na vegeta sa ase kiombe kega ngete bare 60% bara ase kiombe kega na basa ababwatani korwa sector ebyombe no boncheri be county ya Kisii baikirani go baruire okubwatirana mo nebyombe binde bune biga aba ya biashara aba baito twabeire turi hange na barumono ekiagera no turi chire ekera lituko kerengaki koranga kerege ntonko yenda kere kuna kebangire batebire merero ne bachande tase echiro eyo togotebanga na maene lakini mune county government intogenderete bono gukora planning ye chiro koroberie chiro ya ito egere bintu mbire byabege tukari byosi kibyabege twamwamwamo bitarenge plan ndibuya ebyosi kiebyo kwanyora estimenge ntebe kireime kero kende umuchandoba eyame kubwatu umurero cyabwatu cyonse bona se umuroberi gwe county igagenda to para fiscal planning egere chinyumba kirikirose gwe buya obware bugwenerete bobera aroro egere yemuke yabwatira umurero ryo nyara kuri migotara bwate chinde ko reporter ya Ndizi TV korwe chiro ya Daraja Mbili ebonge ya Kitutu chache South Eldetaliane Ndemo Steven.